Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду, иджмаӀ ю бохург бакъ дуй я Къуръан кхоьллина ду бохуш верг керста ву аьлла долу. Шеко а яц, Ибанатул Кубра чохь, Ибанатул СугӀра чохь, иштта Ас-Сунна аьлла долчу жайни чохь, Ӏабдуллахи ибн Ахьмади кӀанта, Лаликаи, Халлали Сунна чохь, иштта Шархь Усул аьлла долчу Лаликаи жайни чохь, АллахӀ реза хуьлийла царна, хьаялийна иджмаӀ ю Ӏеламчу нехан. Шена цу иджмаӀи чу хьажа, масала, Шархь Усул аьлла долчу жайни чу дуьххьалера Ӏаматехь 403-гӀачу агӀонехь. إجماع السلف على أن القرآن كلام الله غير مخلوق. ونقل إجماعهم على تكفير من قال بخلقه. ХӀокхахь хӀун боху, шеко а йоцуша, салафи иджмаӀ ю, схьаялийна, Къуръан кхоьллина ду аьлларг, иза керста ву аьлла. Къуръан кхоьллина ду аьлларг, иза керста ву аьлла, схьаелла иджмаӀ ю. Ткъа цхьаволчо боху сахьабаш ма ца аьлла, сахьаби и боьха хаттар хилла дац, Къуръан кхоьллина дуй дац аьлла. Сахьаби и боьха хӀума хилла дац. وكلم الله موسى تكليما аьлла Къуръан чохь диъча, АллахӀ Дала къамел дира Мусаца аьлла. АллахӀ Дала къамел дира Мусаца, АллахӀ къамел деш ву, АллахӀан къамел кхоьллина дац, АллахӀан къамел АллахӀан сифат ду аьлла, уьш севцна цу тӀехь. Церан и боьха хаттар хилла дац. И цул тӀаьхьа доладелла ма дай иза, имам Ахьмад волчу заманахь, радияллаху Ӏанху. Цул совнах, и керста ву алар совнаха, Ӏеламчу наха хӀун боху? Масала, зударий ца бохуьйту, я яла а ца йо, я цомгуш хилча хьажа а ца хӀутту, я царна тешал а ца, ولا تشهد جنائزهم, я царна тешал а ца до, церан тезета а ца воьду, уьш дӀа а ца бухку, тӀаккха ولا يصلي خلفهم, царна тӀаьхьахӀоьттина ламаз а ца до, ولا تعاد مرضاهم, уьш цомгуш хилча, церан хьажа хӀотта а ца боьлху. И хьан боху? Иштта Саллам ибн Абис, Хьаммад ибн Зайдс, Суфьян ибн Ӏуяйнас, Суфьяну Саврис, Аби Дамрас, иштта Аби МуӀавия, иштта Язид ибн ЗурайӀ, Язид ибн ХӀарунс, иштта дуккха а кхин Ӏеламнах бу, ша берриге уьш бийцина вер вац, хӀокху жайни чохь яздина ду иза. Иштта имам Ахьмад, иштта Ар-РабиӀ ибн Сулайман, цара массара а боху, ламаз ца до, тӀаккха хьажа хӀотта а ца воьду, и керста а ву, дин чуьра араваьлла а ву. Иштта Саджтисанис боху, Саджсатани боху, أنه سأل سلام ابن أبي مطيع عن الجهمية, цуьнга хаьттина жахмитийн хьокъехь лаьцна. فقال, цо элира: كفار لا يصلى خلفهم. Керста бу уьш, царна тӀаьхьахӀоьттина ламаз ца до аьлла. Иштта Хьарб ал-Кирманис боху шен жайни чохь: أما أنا فإذا تيقنت أنه جهمي أعدت الصلاة خلفه. Амма ша, аьлла цо, нагахь санна ша тӀаьхьа а хӀоьттина ламаз динарг и жахмит вуй шена хаьий, ша ламаз шен юханехьа до, аьлла цо. ХӀунда аьлча и керста лору дела цо. Цундела боху: فإذا مرض فلا تعودوه, цомгуш хилча цуьнан хьажа ма хӀотта, وإن مات فلا تشهدوا جنازته، كافر بالله العظيم. Я и цомгуш хилча, хьажа ма хӀотта, велча тезете ма гӀо, хӀунда аьлча АллахӀаца керстаналла дина ву иза, аьлла цо. Иштта Бухарис Халкъу афӀалил Ӏибад аьлла долчу шен жайни чохь а боху: ولا يسلم عليهم, цаьрга салам ца ло, ولا يعادون ولا يناكحون ولا يشهدون ولا تؤكل ذبيحتهم, боху цо. Цара урс хьакха йолу хӀума а ца юу, Къуръан кхоьллина ду бохуш волчо урс хьакха йолу хӀума а ца юу, цуьнга зуда а ца йогӀуьйту, цуьнга салам ца ло. Оццул и ирча къамел деш хилча, иджмаӀ яц бохуш къамел муха до, суна-м ца хаьа. Цул совнах. Хьан боху, масала, цхьа стаг зуда ялийна ву-кх, амма цо олу: القرآن مخلوق, Къуръан кхоьллина ду аьлла. ТӀаккха хӀун боху? فامرأته طالق ثلاثا بتة. Цуьнан зуда йитина ю боху. ХӀунда боху тӀаккха жоп луш ду? لأن امرأته مسلمة, цуьнан зуда бусалба ю, ومسلمة لا تكون تحت كافر. Амма бусалба зуда хила йиш йолуш яц керстаган куьйган кӀелахь. И бохург ду, Къуръан кхоьллина ду аьллехь, цуьнан стаг дин чуьра араваьлла, цуьнан цӀийнда дин чуьра араваьлла, ткъа бусалба зуда дин чуьра араваьллачуьнга Ӏан йиш яц, иза муртад ву боху цо. Цул совнах Абу Ӏабдуллас муха боху: لا يرى أن يرث رجلا يقول القرآن مخلوق. لا يرث ولا يورث. Цу кепара Къуръан кхоьллина ду бохуш волу стаг вуй, Къуръан кхоьллина ду бохуш волу стегегара ирс ца оьцу, я цунна ирс ца оьцу. Масала, Цхьа стаг ву Къуръан кхоьллина ду бохуш, цуьнан кӀант ву. И кхоьллина ду бохуш верг лейла, я цуьнан кӀант лейла. Цара шинан вовшенна ирс кхочур дац бисина болчу бахамах. ХӀунда? И Къуръан кхоьллина ду алар керстанал ду, ткъа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь боху: «لا يرث المسلم الكافر». Бусалбачо ирс ца оьцу керстагах, я керстачо ирс ца оьцу бусалбачух а. Цундела Къуръан кхоьллина ду боху, иза керста ву боху ду иза. ХӀунда аьлча Къуръан иза АллахӀан сифат ду, цуьнан къамел ду, кхоьллина а доцуш. Абу ЖаӀфарс Мухьаммад ибн Жарирс боху: «القرآن مخلوق، من قال القرآن مخلوق», мила валахь Къуръан кхоьллина ду бохуш верг, «فهو كافر معتقدا له», цуьнах тешаш, «فهو كافر», иза керист ву, «حلال الدم والمال», шен цӀий, даьхни хьанал а долуш, «لا يرثه وورثته من المسلمين، يستتاب فإن تاب وإلا ضربت عنقه». Цуьнан даьхнех цхьаллиг цхьамма я ирс хьа а ца оьцу, цуьнга тоба дойту, дохкохь вала хьайн керстаналлах олий. Тоба ца дахь, цуьнан корта боккху аьлла цо. Цул совнах кхидӀа хьадуьйцуш ду, Халид ибн Ӏабдилла ал-Къасарис, цо хутуб дина гӀурбан дийнахь, цо ЖаӀд ибн Дирхьам бохуш волчу стеган корта баьккхира, гӀурбан урс хьаькхна цо. ХӀунда аьлча Къуръан кхоьллина ду бохуш хилла дела иза. Иза баккъал хьаеана асар ю. Цо и динчул тӀаьхьа, цхьаллиг цхьана Ӏеламстага ахь динарг хӀун ду, харц хӀума хӀунда дина ахь ца аьлла цуьнга. «لا يعيبه به عائب ولا يطعن عليه طاعن، بل استحسنوا ذلك من فعله». Муха цхьаллиг цхьамма и хӀун ду ахь динарг ца аьлла, цхьаллиг цхьамма и емал а ца вина, цул совнах ахь динарг дика хӀума ду аьлла. Ахь эр ду, и муха хуьлу аьлла. Цунна жоп муха ду аьлча, цо АллахӀан дош харц динера, цо АллахӀан тӀе цӀе кхоьллинера, АллахӀан сифат дӀадаьккхинера цо дац аьлла. Къуръан иза АллахӀан къамел ду, цо аьлла а долуш, цуьнан сифат долуш, амма цо и дац аьллера, цундела хьаькхна цо цунна урс. И цхьа жима хӀума хиллехьара, цо цунна дов дина, я чувоьллина, я гӀаж тоьхна Ӏад витина хир вара иза. Иштта Мухьаммад ибн Башшарас боху: «لا يستتاب», цо кхечо боху, цуьнга тоба ца дойту боху. Аьлча нагахь санна стаг валахьа, Къуръан кхоьллина ду бохуш, цуьнга тоба ца дойту аьлла цо. Иза вуьйш ву аьлла цо. Шархь усули дуьххьалера Ӏамат чохь ду иза, 397-чу агӀоне хьайна чу хьажа. Иштта Малик ибн Анаса, Мухьаммад ибн Ӏабдуррахьмана, иштта Суфьян ибн Ӏуяйнаса, иштта МуӀтамар ибн Сулаймана, Яхья ибн СаӀидса, Ӏабдуррахьман ибн Махьдиса, МуӀаз ибн МуӀазаса, иштта кхидӀа болчара, Ӏаббас ибн Ӏабдуррахьмана, имам Ахьмада, цара массара а боху, Къуръан иза АллахӀан дош ду, и кхоьллина ду бохуш верг керист ву, цуьнан а корта а боккху. Ша болу Ӏеламнах бийцина со вер вац, хан яхлур ю, цара боху, Къуръан кхоьллина ду бохуш волчунан корта боккху. Цхьаболчара тоба дойту аьлла цуьнга, вукхара тоба ца деш вуьй аьлла. И бу-кх церан къовсам. Амма кхин керста хилар тӀехь церан къовсам хилла ба бац. Малик ибн Анас муха боху масала: «اقتلوه، كافر». Ве иза, керста ву аьлла цо. Къуръан кхоьллина ду аларций. ТӀаккха цо боху: «يا أبا عبد الله، إني لم أقله، إنما قال إنسان». И ша ма ца боху, и доху хьенехо аьллера ма аьлла, аьлла цо. И аьлларг ве аьлла Малик ибн Анас. Цо аьлла: «إنما سمعته منك», ткъа суна хьоьгара хезна ду-кх и, аьлла цо. Гой хьуна, оццул чӀогӀа тидам беш хилла цара АллахӀан хьакъан хьакъехь. Иштта Малик ибн Анас, кхечанхьа Лайсас, иштта Суфьян Соврис, Суфьян ибн Ӏуяйнас, ШафиӀис, Абу Бакрс, имам Ахьмадс, иштта Абу Исхьакъс, иштта кхидӀа болу Ӏеламнах юха церан массеран цӀераш яха вер вац, шеко йоцуш цара массара а и керист ву боху. Ткъа ша кхечанхьа йиъна асар ю, халифийн хьалха ШафиӀи тӀекхетта, вен гӀерташ вара, цуьнгара карарваьккхина ву цхьаъ, цо Къуръан кхоьллина ду аьлла аьлла. ХӀинца ШафиӀи вайна муха Ӏеламстаг ву хууш ду-кх, гӀиллакхехь а волуш, тӀаккха ша долу дика долуш шега хилла ву-кх иза. Амма иза а цхьамма Къуръан кхоьллина ду аьлча, тӀекхетта и цунна. Цуьнгара карарваьлла иза. Цо боху: «Валлахи, ша вуьйш ма вара ШафиӀис, шаьш цуьнан карарвала ца ваьллехьара». Ткъа оццул чӀогӀа хилла уьш таханлерчу дийнахь санна цхьа пайда боцуш даьккхина хӀума. ХӀан, и массара а керста ву ца аьллий, тӀаккха цхьаболчарна иштта хеттаний, валлахи, ца хеттана. Цхьаллиг цхьана Къуръанна Вай дӀабахана болу Ӏелам нахана, я сахьабашна, я табиӀинашна, валлахӀи, ца хетта, цхьаллиг цхьаъ Къуръан кхоьллина ду бохург бусалба. Цигара хьаяьлла ма ю иджмаӀ: «من لم يكفر الكافر فهو كافر، ومن شك في كفره فهو كافر», аьлла. Мила валахь керста ву ца аьлларг керста ву, керстанал динарг и керста ву ца аьлларг керста ву, я цунах шеко ян верг керста ву аьлла. Цу кепара мила валахь стагга ширк дина я керстанал дина, и хьуна цуьнгара билгалдаьллачул тӀаьхьа и стаг керста ву аьлла хьукам дӀадала дезаш ду ахь, и дӀа ца лахь хьо иза хуьлуш ву хьо. Ӏеламнехан кхетам, хьайн дӀабахана болчеран салафи кхетам и хилла, церан цу тӀехь цхьаллиг цхьа хилпало, шалхо ца хилла, къовсам ца хилла. Церан массеран цу тӀехь иджмаӀ хилла, цхьабарт хилла. Таханлерчу дийнахь ду и дӀасаийзош, ширк дарх керста ца хуьлий, цунна дӀакхачо дезий, АллахӀ Делора дӀакхачийчий, ца кхачийчий, ширк динарг мушрик ма ву, шеко а йоцуш, керстанал динарг керист ма ву, шеко а йоцуш. Цуьнан и шеконе ерг иза ма ву. ДӀа а кхачийна, Ӏовша а Ӏаьвшина, охьадиллина ду-кх кхара, дукха хенахь дуьйна бӀешераш дӀадахана-кх. АллахӀ Дала Къуръан даийтина, пайхамар ваийтина. Мила ву и ца хууш? Къуръан дуй ца хууш мила ву? Пайхамар вуй ца хууш мила ву, Ӏалайхиссалату вассалам? Моцаза дӀакхачо дезаш ду и, муха дӀакхачо дезаш ду и, мел дӀакхачо дезаш ду иза? Шадерриге дӀа а кхачийна, шадерриге охьа а диллина, билгал а даьккхина ду. Хьан бала ца хиларх, цо Ӏама ца дарх, цуьнан бала ца хиларх, цо дезаш ца дезарх, и хьенан бехк бу? Цуьнан шен бехк бу кхин. Кхидолу ша ахча доккхуш санна, йохкар эцар санна, ахча мичара даккха те бохуш ойла еш санна, зуда ялаяр ойла яр санна, маре яхар ойла яр санна, кхидолу хӀуманна ойла яр санна, ойла е шен динна а, ша вала везаш вуй хаьа, лийр вуй ца хаьа цунна. Ванах, сан дино хӀун боху те? АллахӀан хӀун хьакъ ду те? Ламаз муха дан деза, марха муха дан деза, ширк хӀун ду, керстанал хӀун ду, тавхьид хӀун ду аьлла, ойла ма еза цо, цо ойла ца яр, цуьнан шен бехк бу, цхьаллиг цхьанна бехк бац иза. ТӀаккха дӀакхаьчча даьлла ду, охьа а диллина ду, Ӏаьвшина чекхдаьлла ду иза. Амма хьаоьцуш вац, дӀалоцуш вац, тӀелоцуш вац. И цуьнан шен бехк бу. Цундела дӀакхачо дезий бохург иза бусалба динна дуьхьал къамел ду. ДӀа а кхачийна, охьа а диллина ду-кх иза, хьа а эцна, тӀе а лаьцна, дӀадаьхьчахьана. Валлаху аӀлам. Шадерриге дийцина вер вац, хӀара дукха ду хӀокху жайни чохь, кхечу жайнашкахь а, кхин шена луург вай деша а деш, охьадехкина а доцуш а. Цундела иджмаӀ ю Ӏеламнехан, Къуръан кхоьллина ду бохуш верг керста хилар, салафи кхетам бу Къуръан кхоьллина ду бохуш верг керста хилар, и керста ву ца олуш верг керста хилар. Эцу кепара муьлхха ширк, муьлхха дин чуьра араволуш долу къа динарг, меттахь цунна дӀа а кхачале и керста хилар, и керста ву ца олуш верг керста хилар. Бакъдерг и ду, шена луучо и тӀе а лаца, ца лууш верг лелаш лелийкх. Валлаху аӀлам, АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.